Baibal ka rel colh lai. Kan tlangtar kha Cathiang cu a nung i a ṭhawng ti si. A nung i a ṭhawng. Nun ko nain a ṭhawng lomi um. Kan nun ko bu ah zeihmanh a tuah kho lomi a ṭhawng lomi kan um. Cu he pehtlai in nihin i can ah Cathiang cu a nung i a ṭhawng timi tlangtar in chim ka duhmi si. I Bible cu ka hen pahnih vun tar i dang cu ka chim chih te lai. Timote cakuat pahnihnak dal thum relnak 16 te kha ka vun rel hmasat lai. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cun Peter cakuat pahnihnak dal khatnak relnak 21 tiah ka ṭial 20 in ka rak rel lai. Cun cu pinah hihi philh hlah u. Cathiang chung i ummi profet bia kha ahohmanh nih anmah tein a sullam an hngalh kho lo. Zeicahtiah profet bia cu minung duhnak chung menmen in a chuakmi a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian sin a rami bia kha mi nih an chim tikah Thiang Thlarau nih a fial hna caah a si. Cathiang kan relmi a thar ten Bawipa nih kan zapi zat chunak kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. Dawtu Pathian Bawipa, tuzing khaceu dawh dam le lom ten kan thawhter. Kan nunnak thihnak dar kan tlaih piak rih caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Tu chan zong ah Bawipa nangmah nih na kan hruai ciami cungah lawmh bia kan chim i tutan ah na fapa nih na bia ka chim laimi a nung i a ṭhawngmi na bia hi nihin ni ka chim tikah hin a ngaitu vialte hna nunnak ah damnak si ko seh tiah Jesuh min kan nawl. Anmah le an zawtnak cio, anmah le an chambaunak cio, Bawipa hliah le cang vialte chungah a dah hrial hna i taksa dam lomi zong nih damnak an hmuh nakhnga ding ca cang sehlaw thlarau lei ah dam lomi zong nih damnak an hmuhnak ding ca cang sehlaw a dammi zong nih thazang thar an i lak ca cang ko seh. Nangmah tu a chimtu ngaingai rak si ko. Jesuh min thla cam biam ka Pathian. Amen. Nihin hla an sakmi kha hla kanmah nih voikhatnak ah CE nih kan rak i thawhmi kha hymn number 325 a si. Kan fale kha Khrihfa hlabu kha sakpi pa an hau ti kha si i kan cawnka te si i khakha an thiam ngaingai, kan za ngaingai. Vancung khua vailam tah lam in kal a herh hi hlei lam dang um lo ti si. Keimah nih ka duh tuk mi hla si ma kha a voi khat nak a ka cawnpi mi hna si siamah Monica nih hruai hna. Le hmailei ah kan fale ca biatak ten thla cam mu. Pathian rian fial i a biapi bik cu hi ka hmun in hlasak i thangthat sawsawh hi a si lo. Hi cu a theipar kan langhter mi si. A biapi bikmi cu a bia chimh i an nunnak thlen i Jesuh chim bantukin Jesuh Khrih min in tipil in i Bawipa sinah lawmhnak hi ka hmun in chuahter kha a si. Hika kan nih pawl kan lam i duh tawk ten kan i nuamh lio ah khan kan fale khi tipil ing rih lomi Pathian biatak a thei rih lomi zeizat dah an um ti khi nan mitthlam ah suai hna usih. Hika hmun in thlacam ding zong ah hin request ka duh ngaingai mi cu thlarau tlau caah thlacam hi biapi tuk mi si. Zeidang kan cammi a ṭha tuk ko nain thlarau tlau caah thla kan cam lo. Hihi a biapi bakmi Khrihfabu nih kan cam dingmi si. Thlarau tlau ca i thla kan cam lo i kan duh herhmi ca lawng i kan cammi hi cu Bawipa aa lawm ko lai nain aa lawm dih lai lo. Cucaah hmailei chan ahcun thlarau tlau ca bak ah hika hmun in aiawh thlacam zong hin telh hna usih law ti hi ka duh. Bawipa a ṭha. Pi Biak Thapar le hawile nih hla an sakmi kha nihin hi ka thawngṭha hi hla an sakmi mino lei zong siseh aa keih ngaingai. Zei ruangah Pathian bia damnak a um, Pathian bia luatnak a um, ṭhawnnak a umnak kong lawng te a si. Hezekiah siangpahrang pa kum som kum 15 nun a chamnak kha Isaiah 38 chung ta an lakmi si. Na thi cang lai, na nung ti lai lo tiah Pathian nih Isaiah hmangin bia a cahmi si. Thla a cam tikah Bawipa thih ka duh rih lo. Ka dam lio i na rian thiang ka ṭuannak vialte na ca i felte kumnak vialte kha theih chat ngam cu. Cu tikah Pathian nih a thlat a bia ai let i a kal. Isaiah sinah va kal law a thi lai lo kum 15 nun ka chamh tiah Pathian bia a kal than cu. Kum 15 nun a chamh cu Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian bia hin luatnak um cu, damnak um cu. Cu tluk in a ṭhawngmi Cathiang hi a nung i a ṭhawng tiah mithiang Paul nih Timote Pathian rianṭuantu sinah a kuat tik a biapi tukmi si. Cu Cathiang cu nihin ni thawk cun rel deuh hna u sih ti kha kan duh hna. Kan fale vialte zong Baibal nan rel lo i thla lawng nan cawn i hika hmun lawng in khuai ah phun nan rem nan nun a ṭhang lai lo. Nun ṭhannak taktak, damnak taktak, felnak taktak cu a bia um cu. A bia rel lo in rat lengmang hna hi sullam a ngei tuk lo cu. Mit ṭha komi, thinlung a hman komi, ca a rel kho komi nih cun kan tuah dingmi thil a si. Khua hi a ka ruahter ngaingai. Hika hmun i a ṭhumi vialte hna hi kan zoh hna i Baibal cacang khi pakhat cio te tal a zah lo an um sual hnga maw ti hi ka phang tuk. Um khawh si. Kan zoh hna ah hin ang zah lomi nan tam ngai hi. Zat zeizat kum zeizat hriamhruam dah biakinn ah kan rat cang. Thla kan cawn cang, kan sak cang. Catluk in a nung i a ṭhawngmi Baibal hmanh kan rel lo i kan zah lo ahcun zeitindah kan nun cu ṭhat khawh lai? Na rat lei le na kir lei kha i lo hlah seh. Accident, accident ton lo tein kan rat i kan kir lei kha cu i lo ko seh. Asinain biakinn chung na rak luh le na chuah kha cu i lo bak hlah seh ti ka duh. Pakhat pa nih thawngṭha a chimmi ka duh tukmi cu zu ding pa cu zu inn a luh hlan le a luh hnu in a chuah ṭhan hnu ai dang ti. Zei ruangah zu inn chung a va luh tikah cun ti zu a din caah a rak chuah tikah khan a muya zong ai dang ti a holh zong ai dang ti a si ding hrimhrim a si. Biakinn chung kan rak ra i kan chuah le hi ai dan ding bak si. Bawipa nih fiannak in pe hna seh. Kan hmurka kan dang le kan rim tiang khi ai dan ding si cu. Biakinn chung in kan chuah le cangka in Laimi Khrihfa hi kan zia chiat khawh ning. Mi that lonak kong kan ceih khawh ning. Aa dawh lo taktak Khrihfa nun ah. Zei ruangah si ti ahcun Pathian bia kan um lo. Baibal rel lo cang ahcun Baibal nih a ṭha lo a timi pawl kha kan thei ti lo cu. Thawngṭha chim lawng cu a chimmi a ṭha, a thiam, a ya. Kha bantuk cu ni khat hmanh a khang lo. Ni zan ti ni i zanlei sang i meh nan eimi in hal hna ning law nan thei lai lo tu. Kanmah pawl thluak cu ngah lo. Cucaah cun a bia hi rel hna usih. I nunpi hna usih. Ruah hna usih. Kei cu rianṭuanmi ka si i chun ni tlak ka nunnak khin mi he bia kaa ruah lo can poah ah thawngṭha ka chim keimah lawng rian ah. Mi he kan i ton ahcun ka chimh hna a ngai huam paohpaoh. Ka pawng um a duhmi zong tampi an um i a zuam lomi zong tampi an um. Zei ruangah keimah ka nunning ah Pathian bia chim kha ka kalnak kip ah chim kha ka rian si. Catluk in a ṭhawngmi Pathian bia a nungmi a sinak hi nihin ni caan ah chim lai. Le ca pakhat ka relmi chungah Pentecost timi Genesis Deuteronomy uk nga khi Septuagint ti zong an auh. Mah a ṭialtu pa hi Harry Edward an ti le mah pa nih a ṭialmi ca pakhat ka relmi ah ka duh tukmi te vun char ka duhmi cu amah nih a ṭial ning tein ka han copy ka tuahmi si le kan rel piak hna lai kan fanau le caah. Reading story is like breathing air. It is natural part of life, but we do not usually think about it. Carel hi ti, tuanbia rel hi ati. Thli dop he aa lo ti. Thli kan dop kan thaw kan chuahmi he khin aa lo ati. Cacu hi hi cu a si ding si ko ti phun in kan ruah i punghman phun ah kan ruah i kan tuak lo e ti. Slomei Na nunnak kha aho nih dah an pek, aho nih dah thaw an pek ti ruat loin zingka na tho, rian na ṭuan, zanlei na ra, lawmh bia hmanh na chim lo. Ruah a hau cu. Ca kan rel tikah hin a ti. Mi nih an ṭialmi ca nih khan kan thawk kha a tawl, a tawl, a tawl i thli kan dop i kan nunnak kan thlen, kan i nuamh bantuk te khin a ra thluahmah ti. Cucu sullam a ngei tukmi si. Cu nakin mi nih ṭialmi sawhsawh nakin sullam a ngei deuhmi cu hi cathiang hi kan rel tikah hin zungzal nunnak a kan petu si caah kan nunnak ah a remh thluahmah. Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh. Hi Baibal hi thli dop bantuk menmen si loin zungzal nunnak kong zeitindah kan nun lai, ka palhnak um maw, cu palhnak cu zeitindah kan cawnpiak, cu kan palhmi cu to zeitindah kan i remh lai timi caah a ṭhami a si. A ṭha a ti. Lai nih cun a ṭhahnemmi te, a ṭhahnemmi si lo, a ṭhami si. Cucaah cun Baibal a rel lomi vialte nihin ni thawk cun ni khat ah voi khat tal minute pahra tal Baibal ca rel na rel mat lo zongah ngai ti kha thazaang pek kan duh hna. Baibal a rel lo paohpaoh cu meeting ah buainak an chuahpi. Baibal a rel lo paohpaoh cu an umnak kim ah mi he an i ṭeh lo. Pathian biatak chung um lomi cu. Zoh ziar hna u, online an au zong ah khin Pathian biatak a rel lomi le aa nunpi lomi cu pup tiah bia an chim. A si lo, khi Khrihfa nun si lo. Cucaah cun zeitindah ka nun lai? Ka palh ka palhmi ta a um maw? I remnak cawnpiaknak ca a ṭhami si caah Baibal hi rel hna usih. Hi Baibal a ṭialtu hi minung 40 an si te. Buaktlak in mu. An ṭialnak hmunhma ai dang, minung an i dang, mi fim an um, cathiam an um, ngatlai sawsawh an um. Asinatein Pathian bia a si kha Peter cakuat chungah kan hmuh tunai ka rak relmi kha minung thinlung ruahnak menmen in a chuakmi a si lo e te. Pathian nih ṭial hna seh a timi Thiang Thlarau nih a fialmi hna an ṭialmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Thiang Thlarau nih a fialmi hna a si i Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si tiah Hebru dal li relnak 12 ah a ṭial. Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si. E, Pathian nih minung a ser lio ah khan Genesis dal khat kan rel tikah sernak hi ni nga tiang um i a ṭha a ṭha te a ni ruknak ni ah minung a ser. Minung kha zei in dah ser ti seh tlak a lak i tlak kha a ser a ser i ihter ko. A nung lo. Asinain amah Pathian nih thaw a pek i a nung e. Thaw a pek caah a nungmi si. Pathian pekmi thaw a si. Baibal hi minung a si lo na tein an ṭialmi vialte Pathian nih thaw a pekmi caah a nungmi si. Bawipa nih fiannak in pek ko hna seh. Na nun khawhmi hna hi ka nun khawhmi hna hi Bawipa nih thaw kan pek caah si cu. I uah ding pakhat hmanh um lo. Hi ka hmun kan angki ṭha ṭha hna cawngi nak ah hman ding si lo. I uah ding um lo. Muidawh zong i uah hlah u, mirum zong i uah hlah u, sifak zong i uah fawn hlah u. Kan nih cu sifak te kan si ti zong hi uah si cu. Kan uah dih, uah ding si lo. Kan theih fian lo ca kan i uah cu. A taktak cun uah ding pakhat hmanh um lo. Kan nun ca hin i lawm u si law kan nun mi cu Pathian nih thaw kan pek caah a si ti kha thei hna usih law i lawm hna usih. Paul cu aa fiang tuk cang i Paul nih a chimmi cu uahpi ding zeihmanh ka ngei lo Jesuh Khrih le a vailam tah dah ti lo cu ti. Khakha uahpi ding si cu. Mi nih an ngaih duh lo zong ah chim ding si cu. Kannih kan i uahnak kha cu chim tlak lo te khi a si. Jesuh Khrih le a vailamtah ruangah hin kannih cu i uah ko hna sih. Pathian bia he nun a ṭhatnak he Moses nih Israel mipi hna rak cawnpiak hna. Deuteronomy a ngan paruk a hme pali in rel u. Mah ka he hika hmun ah kan chim a tam tuk cang. Israel mi hna Egypt ram in Pathian nih Moses hmang in a chuahpi hna i an rak ra i Moses nih a thih lai ah Jordan tiva tan hlan ah a chimhmi hna bia a si. Zeitindah ti Egypt ram ah kum zeizat dah nan rak um cang? Nan tefa hna nih bia an in hal tik hna ka nan ram nan um tikah ṭha tein nan rak chimh te hna lai te. Pathian bia hi nan fale ṭha tein nan chimh hna lai ti. Nan i ah nan ei ah nan din ah nan kal ah nan ṭhut ah nan inn ah siseh Pathian bia nan chimh hna lai ti si. Pathian bia cu Bible si cu nan cawnpiak hna lai ti si. Zei ruangah Egypt ram ah sal a kum 4 leng nan rak um i an chuahpitu hna Pathian si tikah Kanaan ram nan phanh tikah khan cu Pathian cu nan philh nak hnga lo nan duh paoh in nan um nak hnga lo caah nan chimh hna lai. An chuahpitu hna Pathian kha philh hlah u ti si cu. Hi bia hi nan cawnpiak hna lai ti si cu. Cucaah cun dawtmi u le nau hna atu zong ah hin kan fale pawl hi an lung a fim lo. Zei ruangah Laitlang kan umnak kong an thei lo, Malaysia harsatnak kan tonnak kong an thei lo, India kan retheihnak kong an thei lo. US an rak phanh tikah hin hnangam em in an um i Pathian nih hika hmun ah zeitindah a rak kan phakter timi an tuak kho lo. Khakha chimh ding an si. An theih zuam lo zong ah chimh an hau. Israel mi zong kha Moses nih nan chimh hna lai a ti. I fiang hna seh, Pathian dang bia hna hlah seh ti si. Professor pa Rocka timi pa bia ka hal i US ram cu Khrihfa ram nan si, Laimi cu America Baptist nih Khrihfa ABM timi nih an rak dirhmi si. Anmah hrinsor kan si Khrihfa lei in. Cu tikah ziah nan ram hi vancung ram dah a lo lai ka ti nain a sual tuk ee zeitin dah si ka ti. President zong nih Bible in oh a tuah tiantisa cingsu a tuah bakamnak a tuah. Asinain hruainak vialte zoh tikah hin ziah mah te hin um me ka ti. A timi cu president nih a tuah ko nain ti a tang vialte constitution le bylaw in kal tikah amah nawl si ti lo. A sual tuk a ti. Le biathlam chung i a chimmi tlang nganpi bantuk sahrang hi America hi vawlei cungah a si ee a ti. Sual tuknak ram ah kan um tikah hin kan fale Pathian bia kan cawnpiak hna lo i kan hrin tharter hna lo ahcun nu le pa cu lungre theih a phortu an si te lai. Kan fale vialte zong hi a hla pia in Pathian nan thangthat lai lo. Nan nunnak dihlak in Pathian nan thangthat lai. Cucu Bawipa nih a duhmi si. Pathian biatak ah nan i hrin ṭhan taktak maw ti kha nan i check lai. Cucu a biapi tukmi si. Hi ka nan ratnak a sullam hi zeidah si? Zakia thingkung cung a kainak a ruang cu Jesuh hmuh duh ah a si. Nang le kei hi ka hmun kan ratnak a ruang cu Jesuh he ton ruh ah siseh. Pathian nih bia ruah an duh caah siseh. Cucu na cohlan khawh lo a si ahcun hi ka na ratmi sullam a nei lo. Nu pawl zong hi tlawmpal te ralrin pek kan duhmi hna cu nan thil thuam hi a hleihluat tuk in ka hin i tuah hlah u. A can ahcun kan re a theih ning cu kan in zoh hna ah hin zeidah si ti ahcun aa dawh tukmi hna kha puante hna nan i thlaih tikah khan a tla dengmang phun in um. Zeitindah si te hnga kan ti kan lungre thei tuk. Te khin nan tuah a hlah piah si cu makha. Oih zong khin i oih law law u. Makha tha. He kan thlarau zong khi um ciami a tlau dengmang phun in um. Kei ka zohmi cu thil puan si lo. A nun ah Pathian biatak um maw um lo ti si. Nan i dawhnak hi thil puan ah kei ka zoh bal lo. Inn ṭha lo ṭha ka zoh bal lo. An nun ning zeidah an lawh annih chung khua khar hi Pathian biatak chungah an nung maw? Kannih tah kan nung maw? Kei tah ka nung maw? Ka fale tah an nung maw ti check in ka tuah peng. Hi Pathian bia chungah kan um lo tikah hin kan nunnak ah hin dawhnak um kho lo. Nangmah le keimah cu cedar thingkung bantukin atu Lebanon tlang i cedar thingkung timi sam Lebanon tlang i cedar thingkung kan hmuhmi samza le pali chung ta khi Lebanon tlang cedar thingkung hi a ti. Minung Khrihfa zumtu he a kan tahchunhmi si Lebanon tlang, tlang cedar thingkung khi. Samza le pali relnak 16 ah khin a ti. A san lei he a fa deuh hi pe 80 le pe hnih a ngan deuh hi 130 tiang he a sang kho e ti. Cucu tlang meter 2200 a sannak a um i a tanglei a pe khat a thli a luh si ahcun a cunglei a pe khat a ṭhang a ti. Fek thup in a dir re a ti. Cacun Pathian mi hna nangmah le keimah hi Pathian nih amah ca cinmi thingkung kan si. Kan ṭhan ning hi a hman hau. Member lawng kan karh mi hi member karh hi a ṭha maw tiah cun ṭha tuk kan i nuam men lai. Asinain kei cu member kahnak ah member kan karh tiah hi thlarau tlau kan tlaihmi si loin rak luh sawsawh karh kha cu Pathian mithmuh ahcun karh a si lo. Zum lo tu in zumtu ah tipilnak eng kha karh si. Bawipa nih fiannak in pe hna seh. Kha rian kha kan tuan ding si. Cucu Bawipa nih a duhmi si. Cedar thingkung bantuk in fek thup in kan um i kan dir khawh nak hnga a bia chungah hram thuppi kan kan chiah hau. Hram kan bumh kan bunh a hau. Cedar thingkung cu cian khang tuk cu aw. Mah ruangah dakaw biakinn saknak hna ah an hman cu. Biakinn saknak ah biakinn sak timi hi nihin ni chan i biakinn timi cu Thiang Thlarau biakinn sak hi Pathian a kan fialmi a si. Thiang Thlarau biakinn cu zeidah si minung hi kan si zumtu hi kan si. Thlarau tlo pakhat kan tlaih le cangka in Thiang Thlarau biakinn pakhat kan sak si. Ka kha kan i fian ding si. Cucaah dawtmi u le nau nu le pa vialte hna nan fale caah khin nan mitthlam in khua rak cuan u law kei hi Thiang Thlarau biakinn saknak ah kaa tel maw ti kha ruat hna usih. Na fanu na fapa caah zeitluk in dah na nunnak ah khua na ruah? Pathian bia tah na rel maw? Nangmah hmanh na rel lo ahcun na fale cu zeitin dah na relter khawh hna lai? Nangmah hmanh nih Pathian bia na duh lo in na fanu na fapa ṭha seh ti cu sorry ngai ngai si. Ka chim tawn. Nungak tlangval hna pa hna pa ko hi. Kei cu nungak ka ṭhit ahcun virgin bak ka duh ti kha chim lengmang. Amah kha a virgin fawn lo. A let lam si cu. Nu cu kei cu cu phun cu ka duh ti. Asinain mah pawl pa kha a sual taktak mi ka kim a rak sual mi an tam. Kan duhmi virgin si ve cu kanmah cu virgin hau ve cu. Ka chim duhmi taktak cu ka fale hi Pathian bia in ṭhang hna seh ti duh ahcun kanmah kan ṭhan ve hau. A bia hram bunh a hau. Galati a ngan panga hme 22 i Thiang Thlarau theitlai timi khi Thiang Thlarau cu thing, thingkung pakhat bantuk khi a si a thei a tlaimi kha na va hmuh tikah thei phun kua a tlai. Galati a ngan panga a hme 22 kha va rel teo Thiang Thlarau thei tlai. Mah thei khi na tlai maw ka tlai maw? Na tlai lo ahcun na chungah Thiang Thlarau rian a ṭuan lo tinak si. Kannih cu thingkung bantuk kan si. Kan min nih a zohmi, kan kaa nih a chimmi, kan hna nih a theihmi, kan khuaruahnak vialte khi kan thei tlai si. Kan umnak, kan kalnak kip mah kan tlai ding si. Cucu Pathian bia a hmunmi lawng tlai khawh a si. Jesuh nih zeitindah ti ti a si Mathai a ngan pasarih a hme hlei si ah thingkung kung ṭha cu a tlai in theih si thei ṭha a tlai. Kannih hi Khrihfa kan si tiah kan ti kan tlai hi zoh tikah duh a nung lo tak. ISBC Khrihfabu hna na tlai hi ei awk ṭha si tuah seh ti ka duh. Kan tlai hi duh a nung lo tuk. Duh a nung lo tukmi thingthei. Thingthei cu thingthei si ko nain a thumi cu ei awk ṭha lo cu. A ṭhami dakaw ei awk ṭha cu. A chung i tholung hna a rak ummi kan ei sual kan chung kan tlik cu. Cucaah thei thei ṭha a tlaimi zumtu si hna usih ti kha sawm kan duh hna. Fak pin i ralring hna usih. Rat menmen chuah menmen pumh lo ahcun ṭha lai lo, pek lo ahcun ṭha lai lo timi pawl he Pathian mithmuh ahcun zeihmanh si lo. Minung mithmuh ahcun aa dawh ngaingai. Asinain Pathian mithmuh ah a si lo. Kir cang hna usih tiah sawm kan duh hna. Bible relnak lei ah Pathian bia ah fakpi in hrambunhnak lei kir hna usih. Zakia cu a pa inn ah lom tein nuam tein a um. Ah sorry, Zakia cu fapa tlau pa. A pa mirum si anu aa nuam tuk aa nuam tuk asinatein ei awk din awk um lo ruangah si loin nuamh hlei a va duh ruangah a chuak. A chuak ko, a pa nih chuahnak nawl a pek ko. Asinain a va i nuam hlei maw? A caah ngaihchiatnak, sunghzatlaknak, vansannak hmun a si. Cu tikah cun ka kir a hau cang tiah a pa sinah aa ngaichih rak kir. Amah tein decision a tuahmi cu no ṭhan ning bek mah ka le khan ka ra ti lai lo ti kha si. A pa sin tu ah khan a rak kir. A pa sin ah cun sal menmen ca ah khin rak ka cohlang cang seh ti tluk khin a nunnak ah a um i a rak kir tikah Zakia cu a pa nih lunglawm tein puai a tuahpiak ti Bible ah kan hmuhmi a si. Nihin ni chan ah hin kir cang hna usih. Kan tlaunak chan a sau tuk cang. Sau deuh a tlaumi paohpaoh cu kirnak kha a hla chinchin. Zu sal ah pakhat te lawng ah na tan ahcun kir a fawi. Kuak sal aa chap chih, lih sal aa chap chih, fir aa chap chih, a phunphun aa chap chih ahcun kirnak ding ah khin a hla ngaingai. Voikhat cu hriphi ah kan kal lai kan ti i hmawngtlang in zingka ten kan i thawh i kan hawipa kha kan hmai ah a kal. Kannih kha a hnu in kan kal. Hi tlang lei khin hriphi le hmawngtlang karlak cu lam khi a tam pah. Ka le hin si e ra u law tiah a kan ti. Anih amah a kalnak lei kha a rak tlaunak si cu saupi rak tlau cang cu. Kan kal ve kan ti cu a lang in a kan thlahtu pa nih a si lo e mah ka lei kha si lo e rak kir u law kan ti hoi. A rak kan zoh nih kha ka khin nan chuah ding sin nan chuak lo le mah caah cun lam nan palh cang ti ka theih te. Kan rak kir i kan nu zong hi aa tel ve tlaunak ah kan kal i civui kan kal lio si. Le kan hawipa cu a tlaunak lam kha va sau deuh caah a rau deuh saupi kan hngah. Ka chim duhmi cu na tlaunak a sau deuh deuh ahcun kir a har deuh deuh lai. Sinain na lungdong hlah, kir can a cu ti kha fiang ten rak thei law ka kir hau cang ti kha sul ngaihchihnak he Bawipa sinah khan rak kir ko. Bawipa nih tuah khawh lomi a ngei lo. Damter khawh lomi zong a ngei lo. Lawmhter khawh lo zong a ngei lo. A tuah khawh lomi tu cu a thinlung a hakmi kha, a duh lomi minung kha, duhnak thinlung a ngei lomi tu kha cu a tuah kho lo. Zeitluk a hakmi le a si kho lai lo tiah minung ruahmi a tuah khawh lomi um lo. Mah bel tu cu kutka kan on hau. Chim cang he. Member tam rongah i lom sawhsawh hlah usih. Biakinn tha kan ngeih rongah i lom sawhsawh hlah usih. Chunglei nun ah Thiang Thlarau um lo ahcun Pathian aa lom lo. Kei kaa lomnak cu Pathian biatak chung i a dirmi minung kan hmuh na hin kaa lom. Cucu kaa lawmhnak taktak si. Nihin ni chan ah Indiana Senthang Tipil Khrihfabu hna nan nunnak ah Bawipa nih a sinah rak kir cang hna seh ti an duh hna. A bia ah zarh khat ah Baibal cang khat te tal a zahmi si hna usih. Khrih vailamtah lam loin vancung khua kainak lam a um lo bantukin a bia loin nun thlennak lam hi a har tuk. The way of the cross leads home timi tlangtar sim kha Lai in an lehmi kha cu a dik deuh lo in ka hmuh. The way of the cross leads home ti si. Kan inn taktak lei a kan hruaitu cu vailamtah a si ti. Inn a ti. Inn a timi hi zeidah si? Inn a timi cu Pathian si cu. Samson kuarelnak pakhat khi zoh law Bawipa nangmah cu kan inn na si zungzal e ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Inn na kir hna usih. Cu inn cu khoika dah si? Hi Bible hi Pathian bia si caah hin mah kan kir hna usih. Amah he hmunkhat tein ummi paohpaoh mual an pho lo. Innchung khua khar ah vancung a hluan nuam tuk cu. Dawtmi u le nau hna, nihin ni chan ah hin hi Pathian bia hi minung nih ṭialmi menmen a si lo hi. Thiang Thlarau nih a fialmi hna si hi. Paul nih ṭialmi si eh, hihi cu cakuat sawsawh si eh tiah Bible thiamsang nih he chan an chimmi khi an fian lo caah a si. Bible thiamsang le con paohpaoh khi a ṭhin ci hlah u. Thiang Thlarau nih chunglei ah umpi maw ti tu khi zoh u zoh hna u sih. Kei ka zohmi cu cu si. Asinain Bible cawn cu ṭha maw ṭha e? Keimah zong thi deng in minute 30 a vai hlatnak ah khin zan hna ah ka kal cu ah. Zei ruangah Bible cawn ka duh caah. Zarh khat chung hna rian coffee ka va kai cu chun ni tak. Zei ruangah si cun a bia hi kan duh ding si. Thazaang pek kan duh hna. I cawn nu ka sining hi i cawn nu. Ka tuahmi thil hi ka chim kei cu. Ka tuah lomi thil hi ka chim lo. Har taktak ka re a theih khawh ning rian tuan le si. Ka pawng hna hi a tum chel a kai chel. Asinain Bawipa sin ah tha ka cam. A theipar cu kan tuah man, kan tuan man cu Bawipa sin kan hmuh lai. Mino vialte zong thazaang pek kan duh hna. Bawipa bia fek ten a dirmi le a tlaihchanmi mual an pho bal lo. Hi ka hmun ah mino hna Bible sianginn a kai u. Bible sianginn a kaimi caah rian kawl hau lo. Rian a tam tuk. Kannih pawl cu mah a tam tuk mi khan kan kan tuan kho ti lo. Zei ruangah an rammi sinah anmah bantuk mi rang holh kan chim thiam ti lo. Nannih pawl cu khunji nan ngei. Lahkhah cu zat rian pali panga kha na duh maw tiah an ka hlawt hnawh. Kei cu ka la kho lo. Zei ruangah anmah sinah tuan kho ding ka si lo. Ka chim duhmi cu Pathian bia ah ṭha tein nan um ko ahcun nan caah hin lam tampi um. Cucu thazaang pek kan duhmi hna si. Bible hi a donghnak le a vun chim ning law Bible hi vawlei cung cauk vialte lakah tam bik an zuar khawhmi si ti si. Bawipa min thangṭha ko seh. Zei ruangah a nung i a ṭhawngmi si cu. Vainam kamh hni har bantuk a si. Minung thlarau le Pathian thlarau an i tonnak hliah le cang vialte khi thlang lak in a cheu khawh ti. A mak tuk ti. A mak taktak. Cu Pathian bia cu aa nunpi mi hna nun ahcun free tiah tanhsinzi kan tuah le kan nun hi a remh thluahmah ko cu. Kan nun hi a remh thluahmah ko cu. Cu Pathian bia a si caah hin a ṭhawng bakmi a si. E pakhat vun telh ka duhmi cu kei he tu he nazi cheu bak si minute pahnih thum te. Adam ko nun ko nun ko nain a ṭhawng lomi a um. Atu ah hin nun cu kan nung ko. Asinain kan ṭhawng maw? Nan nan ṭhawng dih lai lo. Zei ruangah a cian ma zi a ṭha lomi cu kg pakhat hin choi khawh a si lo. Na ṭhawng nemmam lai lo. Cu ruangah nun lawng a za lo i ṭhawn a herhnak cu a karlak ah dam a herh. Bawipa nih fiannak in pe hna seh. Taksa sinak in kan nun sawhsawh thaw kan ngeih kha a za lo. Kan dam a herh. Kan damnak caah hin thli domh a hau, ti din a hau, rawl ei a hau. Asinatein ei lo ding, din lo ding, dop lo ding, na dop na ei na din sual ahcun na zaw chinchin lai. Pathian nih fimnak a kan pekmi a bia nun remnak caah a kan pekmi ṭha tein kan rel ahcun ei ding le din ding le dop ding hi kan theih cu. Na der ngai nang hin na thau kho lo an ka ti. Asinain a thaumi nih khin thau khi an rak duh nemmam lo. Zei ruangah ka rawl eimi hi thaunak aa tel lo ka ti. Pathian nih fimnak a ka pek ka thau lai lo. Zei ruangah ka dam ko. Tampi ei ning law beer hna ding ning law ka thau vek le mil thluahmah ko lai teh. Ka theih ko. Asinatein ka pum caah a ṭhami rawl ka ei. Ti ka ding. Na nunnak ah hin taksa sinak hmanh ah cucu a herh. Thlarau lei kan damnak ca, kan thawnnak ca, kan caknak caah cun a bia tampi a relmi kha a dammi nan si te lai. A bia na rel lo ahcun na dam kho hrimhrim lai lo. Zeitluk in Pathian na thangṭhat zongah, zeitluk in thla na cam zongah, a bia hi na nunpi lo a si ahcun na nun kha ei ding pakhat hmanh hi mi nih an hmu kho lai lo hi. Thla na cam deuhdeuh lai, na zia chia deuhdeuh lai. Thla na cam deuhdeuh lai, huat na tlai deuhdeuh lai. Pathian na thangṭhat deuhdeuh lai, mi mit na kem deuhdeuh lai. A ruang na nun na ei ding kha theipar a chuak lai lo. Cucaah. Kan nun i theipar mi nih an ei khawh nakhnga ding ca cun a bia hi ṭha ten le a bia fek ten dir i Bawipa duh ning in kar hlan hi Bawipa nih a duhmi si. A ruang Cathiang cu a nung i a ṭhawngmi si ca tuah khawh lomi a ngei lo. Bawipa nih kan zapi caah thluachuahnak a thar kan pek piak ko seh.